May kat ni Bendia de alaka freezer so may kat ni ano ba maulit kat ni freezer. Yan guys, di na nila alam kung sinong mauuna. Si Jelmar, si Jim, si Red, tsaka may kasama tayong lang Young Bloods and si Pangken. Kaway ka Pamangkin. Young Bloods, yan. Respeto sa maun nga nauna, pakikisama sa mga kasabayan at gabay sa mga bago. Let's go. Nagsakit nga ba? Nagsasaot. Dagi jay, kunamlay ah. Kunamla no ko. Kunam lang no, madimang ibabay no na bartag. Hindi na pedal strike yun. Q. Ayaw ang nataas ang cameraman today. Wala daw sila exposure kaya tayo na mag-cameraman. Oh, manawa kayo sa exposure guys. Sulitin nyo ng spotlight. Ako naman ngayon, ang pahinga sa pag-i-edit. Eh. Yeah. Ingat guys. Oh, nice. Uy. Sad. May pagnamitay. Oops. Sige, hanap ka muna ng mount mo na maayos. Ibang Young Bloods natin. Sige, pag-mountain mo muna siya tol bago ako sumunod. Oh fuck. Fucking impact. Woo! Kapay, kasi ano nangyari? Naka-ere kami ni Sakwag nakita di tao to. Kina yun. Pero mabunot pa tag sa akin. Duduwa isip ni Rinko. Lagto na siya nito. Madik tuloy na lagto. Mura shock. Yung sakto lang, dagayong tao. Sige, sige. Ingat lang. Sweeper na naman tayo. Sweeper no swiping. Swiper no sweeping. Yeah, kuna na ni Dora. Uy, kakaibang linya ni Rain. Okay, relax lang, Rain. Yung bloods natin, guys. Mga batang kordon. Kids with balls of stills. Oh! Wow! What the? Smoothie lang. Smoothie lang. Ooh! Nice!
Swiper, no sweeping. Wee. Come on, vamonos. Everybody, let's go. Come on, let's get to it. I know that we can do it. Where are we going? Downhill. Where are we going? Downhill. Uy. Ay, okay din na. Uy, uy, uy. Grabe. Wow. Ew. Woo. Swiper, no sweeping. Nice rain, nice rain. Grabe na, view deck na. View deck noon. Biudek, pinumili na. Ito man, ginuang ijay, di ba? Pasingit man dito, rain. Trip ko tong section na to eh. Ingat ha. Sigaw ka lang kapag nadali ka ha. Ingat. Yes, man! Yes, man! Waha! Uy, uy, uy! Uy, dito tayo nadali last time. Yun. Uy, uy, uy! Ajinwang, ha? Minidrop! Oh, shit! Huwag ko man Jinwang. Si Batel Patong. Uy, wala na si Batel Patong. Nakauwi na. Nahihapon na siya, guys. Wah. Whew. Uy. Grabe. So dry. So fucking. Phew. Uy, papaitan bam. Ah. Phew. Shit. Naaning ata yung camera setup natin, guys. Sige, sige. Tira. Ako na mauna. Sige. Sige. Mabitin ka lang, kanyak. Wags! Ay, yung putang ina mo na out of line pa si tanga. Woo! Testing natin tong downline ngayon. Putang ina, sobrang alikabok pala rito sa baba. No, akyat tayo, akyat. Wow, shit. Ew. Bags. Ah, grabe. Woo! Guwapo. Solid. Solid.
Kinana, cramps. Cramping day, tata, cramping day. Nice. Nice rain. Nice po. Sulit yan po. Siga. Maxi. Sunset.